Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, ami khan sob manu jane, auto rickshaw tu ami khan Dimapur shehar te ami khan public khan public transportation ekta ase. Aru etu auto rickshaw tu poila 90s pra cholai kena ahi ase. Aru etu nishina last year December mohina te ami khan laga Commissioner of Police Kivitto pra auto rickshaw te display card ekta dalubo koina inaugurate bi kuri dishe. Aru etu display card tu ami khan etu laga report bi apna khan ke dikhai dishe. To etu nishina ami khan yate aji NLTV team ahi kena thaka tu auto parking te ase. Yate auto drivers khan ke bi tahan etu display card tu banaishe na bana nai, nohoile bi tahan etu laga opor te kinaka jai ase, tahan la procedure tu kinaka ase, nohoile bi ami khan huna hisab te etu renew kuribo, every 2 years renew kuribo koina etu bi huni paishe. To tahan laga, tahan problems khan face kuri ase na nai, nohoile bi tahan bi etu laga opor te kinaka bhabna ase, etu tahan ke bi alop huda hudu kuri sabo. Ami khan la samne te yate auto drivers khan bi, kukai khan bi bishi khara hoina ase, tahan ke bi etu la opor te alop huda hudu kuri sabo abi. First of all, thank you so much apni khan sob laga time dia karne. To ami khan sob manu jane, last year December mohina te ami khan laga Commissioner of Police pra apni khan auto drivers khan ke apni khan la nijor laga auto te display card etu dalibi koina etu mandatory banai dibo koina etu bi ek order di kena directive di na ase. To apni khan bi etu laga opor te banai ase na nai, nohoile bi apni khan banai ase na bana nai, nohoile bi etu laga opor te kinaka bhabna ase na apni la? Etu na, ami khan tu bana nai. Amar etia Naga manu kun laga hat te bi etu card tu sob expire hoise. Aru Naga manu khan tu etu para bacha khan school pute bhara kuri di thake. To amar etu banaise hoile tu auto bikha le bi nopunchibo. To Loa bi second hand loise to. Loa bi second hand loise. To etu to hoile government para enika kurile mane amar auto driver khan ke service dibo lage. Etu Naga manu yate Dimapur te 10,000 ase. Naga manu etu para kamai kena bacha pala khan to service nathake na. Etu para family cholai ase. Bi school te bote bhara kuri di thake. To government para etu chi hoile bi etu hi cholabo koile mane to 10,000 manu ke, Naga manu ke service dibo lage, nohole to ama khan bi option dibo lage. Option dibo lage. To ami khan huna hisab te tu etu display card banabole tu apni khan kunba auto khan tu bishi sal purana thake. To etu khan sob renew kuribo lage koise na. To etu laga procedure tu kinaka ase alop koi dibi na. Etu para ami khan to etu huni kena to matha hi biya hoise ho. Ami khan to loa bi se 40, 50 second hand loise. Aro moikhan loa time te bi eku renew senew ami khan najane. Gari condition bhal ase na biya ase, etu hi sai kena loi ase. To iman tak ahi, situation to iman tak ahibo koina moikhan najane. Etu para etia iman tak hoise koile to moikhan to, moikhan renew kura to hoile to gari kiman para kinise etu la opor te jabole ase. Etu para moikhan to renew kuribole to etu to bhabnai nai. Etu para moikhan to renew kuribo naparibo, sida sidi moikhan to nokuribo. To etu renew kuribole to tahan poisa kiman nishina loi koise? Etu to sal sal te ase. Sal te to kiman ase etu to moi bi iman sure to nai. Hoile bi moikhan hisab kura to hoile ek sal te eneka hisab te loi to. To moikhan to komti hoile bi 10, 15, 20 years laga kiba date fail ase to. To moikhan etu banai thakibo na, moikhan nijor kitchen te, joga te maintain kuribo na, bacha khan ke palibo na, ki kuribo moikhan? Etu para government para eneka ase koile to, gari to last te to loha tina te jabo na moikhan. To apni khan tu etu, apni khan nijor laga auto tu renew kuribo koina, eni procedure tu kinaka ase, nohoile bi kinaka renew kure koina janibole office te ekbar bi jaise na janai ho? Etu tu sati khan para jaise, ami khan to jai nai. Kunba to jai kena saise. Hoile bi etu bi ek din para bi napare koise ho. Etu chamber te jabi, etu chamber te jabi koina 2 din, 3 din lagi koise. Aro tai khan koa to hoile gari kagos renew suru nokua time para 600 to khorcha hoi koise. Tate para yate up down fare laga to chari kena. Etu para tai khan bi, "Etu tu nohobo," koina aru ghurai kena ahi koise. Iman taki huni ase moi to. To ami khan huna hisab te tu etu ini kotha kotha gari 10 sal purana laga ena renew kuribole ase koile tu ini komti para 50, 60,000 enaka bi lobo, loi ena etu hosa na misa ase ho? Etu hosa ase. Hosa ase. Hosa ase etu. Oh. To moikhan to 40, 50 para kina ase, moikhan renew kurise, auto laga dam upor te jai jabo to. To moikhan etu ki para renew kuribo? Aro ini bi service nathaka para yate hajira bi jabole napare. Etu para yate ek din te tel hali kena 200, 300 pai. Tate family maintain kuri ase moikhan. To apni khan etu renew kuribole jabole ase koile to documents khan to ki ki lagi hoise? Etu to moi to najane to, ki ki lage etu to moi to najane. To yate apni khan etu laga opor te apni khan auto drivers khan, apni khan la dukh sukh khan bi bishi ase. To etu la apni khan ini auto drivers khan hoile bi mili kena apni khan laga seniors khan, datu, apni khan la datu bitor te ase, aro datu hoile bi apni khan auto drivers thaki kena datu ase. Etu karne apni khan tahan ke ekbar hoile bi approach kurishe na kura nai etu laga opor te? Hoi, moikhan kotha kuri kena ase to. Aro tai khan para bi etu office staff khan para bi majo majo te birai ase koise. Hoile bi tai khan ekbar koa to hoile naparibo na ki enaka bi koise. Etu. To etu display card tu etu moina 29 tak last ase. Etu piche te tu kun para etu display card na banabo, etu concern department khan para action lobo. Nohoile bi auto khan tu apni khan ke seize kuri dibo, etu khan bi huni na ase. To etu laga opor te apni khan laga bhabna tu kinaka ase? Etu para age te koa nishina ase. Ami khan to government para ki koile bi ami khan to eko upai nai. Koribo, koribo, etu laga te ase. Kile mane moikhan to renew koribo naparibo to. To etu laga opor te concern department khan ke apni khan bi ekta message koi dibo paribo? Ha, ki kobo na, etu to moikhan specially Naga manu khan ke to educated unemployed bishi ase yate. Auto driver, khali auto driver nohoi de, alag alag ki ki business bi ase. Aro specially yate auto driver khan bi bishi ase. Etu para by chance government para eman tak chaise koile to Naga manu khan nimite to kiba ekta solution to olai dile bi bhal hobo na ki koina moi etu message dia ase. Nai, moi khan government ke request kuribole mon thaka to kanun to kanun ase. Kanun te jaile to moi khan to napare. Hoile bi tai khan para late fine khan ki ki loi na di kena apna nahi kena renew kuri lobi koile bi moi khan to ene dhar sar kuri kena hoile bi try kuribole thaka. Hoile bi tai khan late fine loa to le ek saal te 7200 ase koi. To eneka ase koi. To eneka laga hisab te to moi khan la gari bikai lebi aro eku upai nai. Etu para morom para government para to iman ta kuri dile bi fine na loi kena apnan para eneka apnan ke chance di ase, eneka gari kagos khan to renew kuri lebi. To moi khan bi para tak to try kuribo. Aji tak to moikhan ekta bi bona nai display yate thaka toh. Why? Because etu actually against kura bi nohoi, union ke against kura bi nohoi. Hoile bi aji tak resolution, constitution or circulation information eku nai. And auto driver karne ase to Android phone chola manu bi bishi nai, smartphone. Etu nimite bi etu ketiaba toh union khan para bi etu khan check kuribo lage, because tate union ekta ase toh tate register ase, tate table ase. So constitution bi tate ase, resolution bi tate ase. To union thaka toh to help one another ase toh. Aji tak eku enia laga information ki ki bi nokore. Etu Bihar para ahi kena ILP etu check nokoribo. Ahise, uniform issue korise, identity card dise, eni cholabo dia ase. Number one, gari notun dhuri na cholai ase. Ami khan toh second hand gari 30, 40,000 para lui kena dead field. 7, 8 years, 10 years. Etu ephane jaise koile toh kagos fail ase, traffic khan para dhuribo. Etu toh tahan la duty ase. Moikhan renew kuribo napare. Hardly toh 40,000, 50,000 para ekta auto luina second hand etu cholai ase, family pali ase. So, it is impossible to renew that. Etu karne etu renew kuribole nimite toh ami bishi bhoi ase. We don't have money. So, we are living in democracy. To government para modot kuri dile kiman bhal. Kiman auto ase, etu just for a trial, 3 months validity dibi, sob laga renew kurina, etu piche te kotha namanile, etu piche te to action lobi na. Na nohoi. Because aji ephane jabo police checking, ephane jabo union checking. Driver khan to kono rokom petrol dam nolai, mudu kha khan to khosa dina mudu khai na ghor te jai. Ghor te jai na bacha ama para poisa koi hoga time te khosa. Jhagara bi ulai, divorce kuribole chance bi bishi ase. Etu karne inia kuribole mon nathaka karne government para ami ki modot kuribo to. Etu karne moi government khan ke modot ekta mangibo mon ja to. At least ini chance ekbar dibi na, 3 months or 5 months validity hisab te sob laga auto to upgrade kuri di kena. Etu piche te he next penalty tu ki hobo takan para proper information dise koile tu etu follow kuri tu ami khan tu enika he lage. To ami khan huna hisab te etu display card banabole tu ekta procedure khan, document khan hoile bi nohoile bi tahan poisa khan bi charges kuri koise. Etu laga procedure tu kinaka ase? Apni khan bi ekbar bi office te jai kena huda hudi kurishe na kura nai? Office te jai kena aji tak tu ami tu huda baji tu kura nai. Kintu obviously etu bonaise koile tu every documents lagibo, lenses lagibo, kagas laga, date fail laga. To until and unless we, you know, renew the gari kagas, etu takan nabanai dile tu, etu tu impossible ase tu. Etu karne moi la demand ekta tu, oi, validity olop dibi. Ena na sob kiba kurna, etu piche te he, in case kiba hoise koile tu, etu piche te tu turi na ki kuribole ase, etu tu government la khushi ase. Aji tak tu eku display laga bi bana nai. Jodi free of cost or with some amount, little amount, sob manu banabi koise koile tu, we are always welcome. We are always want to do that. Etu he ase. To ami khan sob manu jane auto Dimapur te hoise koile tu auto drivers khan la union tu DATU ase. To ekbar bi tahan logote jai kena approach kurishe, nohoile bi etu laga upor te approach kurishe, nohoile bi tahan pra department khan ke approach kura laga apni khan ke kurishe na kura nai? Etu toh aji tak toh tate jai kena etu knowledge toh lui sa nai. Kintu if at all necessary, jai kena etu sob confirmation lobo. Etia ki procedure te jabole ase, etu toh ami bi ready ase. To ami khan sob manu jane, eta toh this month last ase, etu display card banabole toh. To kotha kotha tahan pra koishe ki this month te auto drivers kun laga auto te etu display card na thakishe koile toh tahan pra etu la upor te sai dibo, action lobo ena koina directive bi dina ase. To this month khotom hoishe koile toh apni khan nabanai na thakishe koile toh apni khan etu la upor te ki steps lobole ase? Oh, display card toh ketia bonaishe koile toh ekta toh purana gari, obviously tai koa nishina thik thak documents khan thik thak hobo lage. Even registration ja time te bi without insurance khan toh nokore toh. To etu karne purana gari laga te toh 20 years, kunuba toh 20 years bi ase, 15 years ase, kunuba toh maybe 10 years, 8 years eneka laga te ase. To kineka etu kuribo paribo? Ekta toh etu ase. Duita toh etu ase. Manu para toh koi ase, ketia etu khan comments khan ami khan bi puri thake. Ketiaba apuni khan interview ja time te, especially auto khan laga te. Sob channel para auto khan para charge kore, etu para kore, etu para kore, etu khan la public khan la comments khan puri puri kena moi khan ke bi manu ase, moi khan bi hurt hoi toh. To etu khan pura time te ami khan toh, public khan toh ami khan nimite, auto khan nimite toh bhabi na nabhabi etu khan. Sabi, Bihari khan toh, tai khan toh kot para ahishe, etu khan bi najane. Ami khan para bhal para tai khan toh keneka ase, criminal ase na ki ase, etu khan bi ami khan najane toh kon bi. Hoile bi, jiti ami khan yate Naga manu 10ta bohishe. Ha? Plains manu ekjon ase. Sai, sai, sai kena, jai kena plains manu laga te bohi jai. Ha? Regarding etu eneka ase, aru etu bishi te fare laga. Fare laga te bi Boro Lingeri para ami khan Boro Lingeri four lane thake de. Tate para etu Tobinala. We are charging only 100 rupees. Whereas the Biharis, they are charging 150 rupees. But our publics, we are giving blindly. Without saying anything, they are, without, you know, bargaining anything, they are giving 150 rupees. And then for us, for our people, we never get 150 rupees, okay? 150 rupees. Instead of giving 100 rupees, you know, they are bargaining 80 rupees lobi na, 70 rupees lobi na. Etu tu ki ase? To enaka hoise koile to ami khan laga Naga laga bhitor te ami khan laga soil te tu economy tu kot para ahibo na? Poisa to ami khan logote rotate kuri kena thakise koile to moi khan etu ami khan dhun tu etu ahi jabo to. Hoile bi enaka laga nai, Naga manu khan laga, specially ami khan Naga manu ase de. Aro ama khan, please, etu sai thake ase koile to moi ke maaf kuri dibi. Hoile bi ki ase, ami tu social worker enaka laga te bi ami tu involve kuri kena thake. Ketiaba to ami tu NGOs khan te bi ami olop birai kena sa para enaka manu khan ke ni research laga te bi olop enaka khan jai kena thaka para. Moi laga observation laga te koi ase to, moi to iman deri chola nai. Ha, iman deri to hua nai auto chola to. Hoile bi moi laga observation te ratio saise koile to, mota aru maiki ratio saise koile to, mota to 80% bhal ase kobo pare de, mota khan understand kuri ase. Hoile bi maiki khan specially olop bi nubuja khan bi bishi ase de. Kitiaba toh ami khan suppose town rate toh 50 rupees jai ase dia. Town rate toh 30 rupees ase toh, 40 rupees ase toh koi kena, iman deri loi kena alu bachibo, tomato bachibo koi kena rokhai, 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 rokhai kena enaka laga bi, ami khan bi enaka laga bi thake. Toh ami khan in a day, tel 350 laga hali kena, etu piche te kunuba toh manu laga malik laga cholai ase. Malik ke 300 rupees di dibo. Tenle 650 hoise. Toh minimum ami khan laga hajira toh 500 toh hobo lage toh. Hoile bi ami khan laga hajira toh 500 bi napai de. 20 rupees, 30 rupees bi loi ja laga din bi thake ami khan. Toh auto wala khan para load kuri ase, corruption ase, corruption, etu khan toh sai diye na nidiye public khan bi. Etu bi ekta samala ase. Aro display card laga toh, aro back to the point. Display card laga toh ami khan etu khan earning toh komti ase. Toh insurance laga toh third party hoile bi, I think 7000 something ase naki insurance laga toh. Per year? Per year. 1 year lagai diye insurance toh. Fine, etu toh fine ase na, insurance fail hua laga fine? Fail laga nohoi, ami notun kura time te toh more than 8000, 7000 jaise. Hoile bi commercial laga ase koi kena auto laga toh etu normal gari ami khan four wheeler khan para toh etu khan laga he bishi thake. Toh enaka hobo, registration fitness khan laga ahibo, pollution toh 6 months lagai ase, etu khan toh jani ase ami khan bi, 6 months te renew kuri thakibo lage. Toh etu khan iman year laga jama kuri kena ami khan kurise koile toh, ami khan toh kiman olabo? Auto kunuba toh 40, 50,000 laga bi ase. Toh registration la toh lakh enaka jaise koile toh kinaka kuribo paribo na? Toh etu karne government para hoile bi etu khan toh bhal para ekbar examine kuri kena sai kena na, ki side para moi khan para bi modot kuribo paribo etu khan ke. Etu bhabi di sai kena kuri dile toh ekta solution ani dile toh na, etu laga problem toh khotom hobo karne solution ani dise koile toh bishi bhal. Etu ekta, etu ase. Aro ekta toh auto notun yate cholai thaka toh Dimapur te almost plains manu he hobo. Plains manu para he cholai. Plains manu toh ami bi auto owner ase. At the same time, ami bi chola khan bi ase. Ami bi chola bi cholai. Notun time te toh Bihari khan cholai dibo de. Hoile bi 1 year chola piche toh ami khan la auto toh reject. Because tai khan kinaka kamai kena tate he loi jai kena Bihari te maybe building bi banai thakibo pare, ki ki banai thakibo pare. Hoile bi etu toh owner toh manu ase toh. Toh ami khan toh 300 ani kena dia para he ami khan banai thaki kena tai khan ke di thake. Naga manu toh purana gari khan loi kena yate jabo, biya hoi jabo. Ena banai, banai, banai chola manu khan he ase. Toh sabi, kuntu he important ase? Bihari manu tu he important ase na Naga manu tu he important ase? Etu government para bi aro union khan hol bi etu khan bhabi sai kena etu la step tu loise koile tu bishi bhal hobo na ki koi kena moi laga mon te ki ase etu share kuri dia ase. Thank you. Naga manu laga gari te buhi na ja toh bhara thik nohoi. Koina itu para Naga manu laga gari te buhibole mon nai toh koi. So, even he is from Naga, Naga manu, Naga ke kile, Naga manu koile toh, Naga manu sob ke bi insult kuri ase toh. Apuni toh bishi mangi ase koile toh, that is the procedure. Naga manu laga gari te buhibo mon nai Naga itu ase toh. Acha, anyway, rate toh administrator ase, town committee municipal khan ase, tahan para thik thak banai na, kiman ba kiman hobo etu banai dibi na. We never charge extra. Etu ekta ase. Aro, sabi, Bihari khan ahi kena etu cholabo, etu ami khan la poisa luti na jabo. Naga manu educated, unemployed bishi ase, tahan ke chance nade. So, what he do? Upai nai. Sunflower kha suru, mutu kha suru, chor kuribole suru. Why? Because privilege nadi toh. That is the problem we are facing. Etu karne, etu government ekta ase. Government tu ami khan laga ase, ami khan para government banai dise, government para ami khan ke bi sai kena ki initiative hobole lage, etu kuri dise toh for the welfare of society, public and driver khan hoile bi family palibo, etu para aro khai na jabo. Aro mo auto laga ekta special thaka toh multi purpose ase. Gari najai jaga te, nokosia jaga te, moi khan rati hoile bi jai kena patient ke uthai na loi jai na hospital pahunchai de. Ration pani buki de, passenger ke buki de. Etu service toh, etu service di kena bi ami khan etu family pali ase. Etu karne government para ami khan driver khan ke morom ase koile toh, Etu laga awaz huni na olop hoile bi modot kuri na ahise koile toh etu sob Naga manu nimite bhal hobo de koina ami bhabana bi etu share kuri ase. Thank you so much. Viewers, apni khan sai thaka nishina ami khan jintu auto rickshaw te display card dalubo laga etu opor te ami khan Dimapur shehar te auto parking sob jaga te jai kena auto walas khan ke bi off camera bi interact kurishe aro on camera bi interact kurishe aro apni khan bi huni paishe tahan para ki koishe, tahan laga opinion nohoile bi tahan laga bhabna bi ki ase etu laga opor te bi apni khan bi huni loishe. To yate ami khan tahan ke bi huda hudi kurishe ki tahan tu etu laga procedure tu nohoile bi tahan etu laga te kina kuri ase, tahan dali ase na nai, nohoile bi dalibole ase na nai koina ami khan huda hudi kurishe. Tahan para janai dia tu bishi bhag auto drivers khan etu display card tu tahan dalibole tu manzur nai, nohoile bi tahan nadalibo koi ase. Kile koile tu yate tahan para janai dia tu etu display card dalibole tu tahan kotha kotha tahan laga auto tu bishi bhag kunba tu purana thake, renew na kuri kena kunba 5 years, kunba 10 years, nohoile bi kunba more than 10 years nishina renew na kuri na thaka laga nijor laga family palibole karne nohoile bi nijor laga daily wage etu para hi kamai kena kha laga enaka bishi bhag ase. To yate tahan para janai dia tu tahan tu bishi bhag ami khan Naga manu khan hoile bi auto notun kinibole tu napara karne tahan manu khan para cholai kena second hand bishi bhag kini kena cholai thaka laga, renew nakurina cholai thaka laga enaka bishi bhag dikhishe. To yate ketia ami khan display card te aishe koile tu etu banabole tu tahan laga auto renew na kurina thaka laga jai kena office te etu renew kuribole lage, etu display card banabole tu procedure enaka ase. To etu renew kuribole bi tahan para koa hisab te tu kotha kotha 1 saal laga renew na kurina thakishe koile etu renew kuribole tahan maximum nohoile bi minimum 7 to 8000 nishina loi koishe per year laga. To ini yate kotha kotha example tahan 10 years laga renew na kurina thakishe koile tu per year 7 to 8000 calculate kurishe koile 10 years laga 60 to 70,000, nohoile bi 80,000 tak ulai jai. Aro kunba tu bishi purana 15 years nishina renew na kurina thakishe koile tu renew kuribole ase koile tu more than 1 lakhs bi ulai jai ase, ulai jai koi kena tahan para bi ena koise. To yate tahan para tahan laga mon dukh laga nohoile bi tahan laga grievances, tahan laga problem bi ekta share kura tu tahan etu manu la hat para kini kena chola tu tahan bi renew na kurina cholai thakishe bishi bhag poila para. Poila tu enaka la system thaka nai, hoile bi tahan bi renew na kurina cholai thaka karne itya etu tahan renew kuribole jaishe koile bi itya tahan laga auto cholai thaka laga etu bikaishe koile bi etu renew kuribole laga jintu poisa kobo etu bi napunche, adha adha bi napunche koise. To enaka la situation tahan kinaka renew kuribo, etu bi ekta ase. Etu karne yate tahan para bi tahan la problems khan to ami khan ke bi share kurishe aro tahan bi etu laga opor te tu dadu khan para nohoile bi tahan laga department, tahan la union para hi etu la opor te kotha kuri ase koina etu bi janai dishe. Aro yate tahan para bi ekta appeal kura laga etu khan laga opor te bi concern department nohoile bi concern union khan para bi tahan laga etu dukh sukh tu buji di kena ekta alternative ekta ulai dishe koile tu, nohoile bi ekta rasta, nohoile bi ekta upai ulai dishe koile tu, tahan karne bi bishi ekta bhal hobo aro etu piche te tahan bi khushi pabo aro tahan bi etu la opor te manzur hobo koina etu bi tahan para janai dise. Etu laga opor te jai kena department khan bi ki bhabi ase, nohoile bi union khan bi, concern union khan bi tahan etu laga opor te ki bhabna ase, etu ami khan jai kena huda hudi kuribo aro etu piche te apni ke bi janai dibo. To viewers, ita karne mani ina news update karne sai rakhibo Nagaland TV. Moi reporter Lembi Pa Sangtam with my video journalist Montosh Iyer. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.